Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sumusok ang music, dito walang makakasingit. Sabado nights, syempre Sabado nights, abangan nating kaibigan kahit kailan. Sabado nights, o Sabado nights, ito'y bigay sa akin. O Sabado nights, cool na cool sa akin. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Mga gabi siliwat, kamusta naman ang mga palangka naman tagparamati region-wide mga palagad kita sa nabinin isa ka oras 14 minutos karon nga adlaw Sabado night Petsa Jess Sabado naman ang kondisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kanaandang liwat naman naton nga manging kabuylog ang bilog naman nga pwersa sa aton sining nga news team aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report blatter entry record of events opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sining kapolisan sa Central Southern kag Northern Negros. Of course, ang aton sinimata kag durunggan oras sa kagabiyon ng aton sining nga Patrol 2 Crosswind Patrol kaina pa nagalambiyong sa pila ka bahin sang aton sining nga Metro Bacolod. Aton naman liwat nga bantayan kag aton naman liwat himulsuhan. Ang amat-amat naman kapag dalom sang kagabihon sa naman nga mga eventualities from where the action is talos sa trono ni Aksyon Jan Diaz. Aksyon Mamang ang Depensor. BCC Action Jan sa sining preparasyon sa birthday niya nga selebrasyon.
inaso na to sa mansyon ni Action dyan sa Banwa sa Isabela ang mga putahing iprepararya sa pagpadulong sang news team kag sang Action Radio Family. Muna nga nagpahuway gid sa anay isa ka adlaw tungod sa iya siling birthday preparation buwas nga daw. Advance happy birthday kay Action Jan Diaz. Back to back sa aton nga piloto pang Sabado night Action Ninyo Bugina. News Center sa Action Radio Bacolod pang Sabado night. Builog manato na Puwersa Reaction Dale Salazar sa pagbantay sa mga update sa balita nasyonal kag sa balita international. Builogan magkita sa puwersa sa ato siling nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri sa aton nga IT expert Action JM by King. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Ciudad Sagbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinalagad ang korman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Din ninyo ako sa nabilin. Isa ka oras, 11 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Alright, mga ihada kagihado. Liwat naman nga pat ini ang numero sa kalendaryo. Kay dali na gid lang magadulong na sang regalo si Maninay kag si Maninoy. Pila na lang gani kadlaw na bilin yado. 76 dias na lang ang nabilin yado. Pasko na. Ay, kanami. 83 dias na lang ang nabilin. Goodbye 2020. Welcome 2021. Ang inyo Christmas countdown tag sa kagabi diri sa inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippines Standard Time alas 9:51 na. 9 minutos para bilin nantes kita magaungot sa takna ng alas 10. Unang kabahin sa atong sining pagpangalagad. Ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Santon Plus Herbal Capsule. Nagapabako diri sa aton nga immune system. Nagabulig para mangin mayo ang circulation. Jan Ganson Pesa Station Pesa Station ang police chief sa Banwas ang Hiligaran no. Standby na sa observation report action ana. Kita ni may schedule ko rin sa oras ni Major Jan Ganson kaya tinatawagan naman ni Action Dale. Ka-alerto kay Action Dale no.
nabiliban ko bata, bla mo. Sige, ari sa rin niya nato ang Chief of Police ang Hiligaran Police Station. In the person ni Police Major John Ganson, may bypass operation siya. Mangin positibo ang resulta. Sa rin natin si Major John Ganson. Major, good evening. Good evening, Action Eric. Good evening sa Tagpalmati sa Action Radio. Sa pumuloy sa Hiligaran. Yes, sir. I understand sa first mo magpungko dirado amo ning una mga drug operation nangin positibo ang imo by bust Major Ganson, sir? Yes, sir. Unang drug operation, sir. Kaluyan ako atang subject sa categorize na number 10 sa station drug list ang Hiligaran. Okay. Police station. Mhm. Bali, dugay naman nga target sang police station sa Hiligaran. Pero na-timing lang din sa pagpungko ko. Kaya pag-abot ko, ginagta ko na nga daan ng mga pending yung mga nga sa station nga dalakpon gagtanan kay tapos ang istorya ko sa previous nga hepe si Major Latayon. So nistoryahan mo kami sa nabilin nga talarabuhon kasi siyempre bago ako sa Hiligaran, so nahatag sa ako ng mga detalye for execution na lang sa operation. Okay. Major John Ganson, sino ni nga sa suspect kag anong mga recovery ta sa iya? Baling operation ta natabo sa Mora Street, Barangay 4 Hiligaran, alas 8 kagina sa gabi. Suspect si Jonathan Ulido, Basoy, 21 anyos, single, residensya sang Barangay Gargato. So ang recoverista sa possession niya, bali napulo ka sa siya, isa ka bypass item, bali kabilugan, 11 ka sa siya, kagang estimated value ni mga nasa 11,000 pesos. Do inadlaw ni Grosser ang imong surveillance sa iya? Di man, sir, almost 2 weeks naman ko di, sir, sa pag-assume. Okay. Kay pag-abot ko din more on casing surveillance, tapos verification sa intel report. Kag sang last week nagsugod ang birada si Manata, bali may total kami din sa Hiligaran Police Station sa collective efforts ng kapulisan na day. May kabilugan kami nga warrant of arrest nga nadakop nasa anong ka police operation, ano man ka arrested person sa other wanted kag ini subong drug operation kundi sa kampanya ta sa focus crime nga ginapangayo sa aton sa regional headquarters. So number 10 isa sa inyo nga drug watch list. Yes, sir. Yes, sir. Number 10, sir. Ang iyang, sir, nga coverage ni ang iya area, no, bilog Hiligaran or portion sa Hiligaran, kag din ang source sa gahalin? Sir, part B, sir, sa Hiligaran, sir. Tapos regarding sa source, sir, dito di ko nakakadetali masyado, kahit so gina-contact check ko pa. Ang posibilidad na nga source na is hindi pagi ko ka hambal yung konkreto da. May ginakuhaan man isa within Hiligaran. So, posibilidad ng ginakuhaan sa Hiligaran. So, ako pa na i-kwanta, i-investigaran ta kung link ta kung din ang source pagit. So, maglawas sa Hiligaran, wala sa iban nga mga customer outside Hiligaran? Mayara man, sir, pero tungkol sa pandemic sa subong, kay may kampanya magkita subong sa COVID, closely monitoring sa barangay. Okay. Isa man yun, sir, one way man nga nagpadasig sa operation ta, kay ang barangay di sa Hiligaran, ang kampanya ta sa COVID, so ginamonitor man ng mga nagsululod sa mga tao sa barangay, hindi tire-tire. Okay. Kagang may curfew man ta. So in return na may mga information nga haboy sa amon. Okay. Kag validation, so
dako man mga bagay, ang deployment sa COVID, nakabulig sa drug operation na subong. So we presume Major Ganson sir nga damo ka pa sa mga drug operation considering kuti may mga ara ka pa dira nga ara sa mo sila nga drug watch list Major. Yes sir, continuous ang aton nga police operation. Yung labi na gid mandate sa aton, tuloy-tuloy lang sir pag after validation kagang isa pa gid sir aside from police operation atotok mo kami sa pandemic subong sa may mga deployment na ta tanan yung mga programa sa mga gina-implementar ta. So, medyo sako-sako, sir. Concern. Okay. So, expect sa hinigaranon, Major, more action coming from you? Yes, sir. Ako nang sarangan do, sir, nga ma-extend ang servisyo to, sir, nga para lang din sa katawayan sang Banwa sa Hinigaran, kaga same time na in return, sir, taga-dream ko, sir, area sa 5th District. So, anytime ara kita, sir, to address, sir. Aha. So, Major, siguro, hopefully, makahata ka man ligwa sa aton sa next week, basi mag-guest kita sa Police Files ito nga program para may balaon tabi kita mga plans sa progress mo sa Hinigaran, especially sa drug operation, Major Ganson, sir. Yes, sir. Notify mo lang, sir. Check ko lang kapag wala man lang sir, hindi mag-sako-sako kung available ang schedule, sir. Willing yung, sir, mag-attend sa program, sir. Sir, klaro, talagang hindi ka na, sir, ang imo nga drug operation na tabo, sir, nga lugar ka na, sir? Doon, sir. Okay, i-double check kami, sir. Kung in what particular sang Hinigaran na tabo ining imo sining drug operation? Sa Kwan, sir, sa Zamora Street, Barangay 4. Zamora Street, Barangay 4, Hinigaran. Yes, sir. Aha. So, ang subject natin yung nadakpan mo is si Jonathan Olido. Jonathan Olido, taga Barangay Gargato. Gargato, Hinigaran. Ang edad niya sila, sir? Edad niya nga na, sir? 21, sir. 21, number 10 sa inyo sila nga drug watch list. Yes, sir. Yes, sir. Sige. Major John Ganson, salamat sa time mo sa Action Radio. Again, congratulations. Yes, sir. Thank you, sir. Mayong gabi, sir. Salamat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! There you have it, si Police Major John Ganson sa duwaya pa lang kasimana ng pagpungko. Daw damo na dayon ang accomplishment ni Major John Ganson, no? Ang bagong hepe sa Hinigaran Police Station. Sa duway kasi mana nga pagpungko may anom ni sa ka mga wanted person nga nadakpan. Kag amo pa lang ni so far ang first niya nga drug operation nga nangin positibo. So sa mga Hinigarano na sa mga adiktos da preparar para ganar. Katapat nyo gid ang masupok man din nga naga-kampanya sa una sa Bacolod kung droga ang panggabalam. That is my kumpare, Police Major John Ganson. Congratulations, sir, ha? And hopefully, more action, more drug operation para sa mga adiktos nga Hinigaranon. Kasi mabisita taman kag mangin guest pa naton si Major John Ganson sa aton Domingo nga program ang Action Police Files. Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:02 na. Aton nga interview sa kay Police Major John Ganson. Ginadulong naman sa iyo sa kalawan sa Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Para nga madula ang baho sa imo sining alawas every
nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang ini mga porsyon sa ato sila nga pagpagalagad ginadulong pas. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 10:04 na. Sa Silinga Bayan sa Tumalaga, i-check na ito Silinga Patrol 2, Crosswind Patrol. Kamusta hon ta paglibot-libot ni Aksyon ang Depensor? Sa mabulubog daw nga tiyempo kag panahon, kada hapon do batasan niya naging nga mag-ulan-ulan, no? Basta maggulo gabi. Tapos dugay-dugay, untat naman siya. Ay, katahong. Bawa ko may maskara ni sa bakulod. Gaugtas naman yung nag-arkila sa bakyoskopo. Antes kay income, basi kung hindi naman sila kay income kay daw wala man gabi nga daw why nag-hibi ang kalibutan. May bypass operation man si Major Jobel Sidelo Daloon na karon ni Aksyon ang Depensor. Wala bot may gindakop man to sa mga nagapanahon na blaning bugoy ang mga tao di ba giniblaga halong blam Puwerte man ang aratsada ni Major Heber alin sa drugs pakantos gambling Ari sa Aksyon ang Depensor Observation Report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon ang good evening. Yes, aksyon na Eric, may gabi kag sa atin ng mga action. Subungan gabi, aksyon na Eric, si Hulaw na si Ulan. Agina, ang grupong trano daw, tiging bubuan niya gito na mo Ulan. Nulagan niya naman sa duluwa sa kaparon. At least nabulubugnawan ka Muna gani, aksyon na Eric. Kaya daw buinas man nga pag-beauty, may kaya nagbubog ito, ulan ka daw na bugnawan, ng kita lang imo nga pag-duty, karong agan, nga gabi, no? Blessing na aksyon na Eric, blessing. Gani. Kung magina, pag-sulod ko pala ka na, pero mag-sulod pa rin, bugawin sila. Kumakagid lahaw. Gani. So, ibaan mo kapag sulod ko sa ina, yato ko mahala ko tani nga live sa Facebook pala. So, nag-timing siya sa lang pangilat man. So, nagsulod ito nga kung reaction man Amo. Amo. Ano ba tiyan mo? Oo, klaro to. Klarong-klaro gito Laban. Laban. Tinanong sitwasyon sa bako, may kabiyahe pa nga di pasero, why na? So mga sinigatan ni Onak siya na Eric, kalabanan natin makitaan single nga motorsiklo kag privado nga mga salakyan na action na Eric. Okay. Laka-laka na lang makitaan naton nga may mga di pasahero pa iya nga salakyan. Kay actually nakalabay man kita kay ina kay may ginresponder nga respondihan kita kay ina sa area sa Libertad bala. Oo. Atong may issue sa manhole.
bauti na labayan naton kay ina ang mga frontliners manaton nga nagahulat sa salakyan agud yati para makahingagaw man sila sa pagpauli aksyon na Eric. So speaking of manhole kay nabudo ka subo man sa aksyon Eric kay isa kita ka babae kay ginaho tabo tigid liog. Sus. Oo, ang pagkabulasot dito action na Eric, inglain, basta to kayo sang pagkuha sa iya sang iyaman nga bana, bulit kay tungod nga, kung imaginon mo na lang libertad, ang tubig, dila tama ka, itumbal action na Eric. Nabulit sa kali isang lunang to kali Yes, action Eric, amo gina. Ang natabo sa babayi nga amo tong nabulasot sa manhole action Eric. Kaya ang natabo dito tibisan kita nagalabay-labay man kidara sang una. May ara man natuod sang tabon pero wala ginatabunan kay tungod nga nagalapaw da permeng tubig, nagaawas kumbaga. ti gibalikan mo ning gabi ti na takloban to ay pa. Wala gidya action Eric. Wala man sa mga warning signs da nga ini nga lugar di may buho di way gid. Ang plasada dito ginbutangan lang sang sako. Sako na pero wala sang may karatula o may ngalan da nga may buho. Oo, wala gid action Eric, wala gid sang minabutang bilang bala. Sino na nagkali kang nagkuha sang kwan daw sang taklob kay Burnalaw? Amo na wala na to na ibaluan action na Eric kay kapila man kudra kalabay-labay sabi ko nga trip antuod na open na daya mo or nakakas bala. Basi mo bang ginang taklob kun tani dira sang sinang manhole. Basi ang nagkakas da basi ang nagpanglimpyo bla sa ato nga mga imburnal ni taga DRRMO ni bla. Possible action na Eric. O basi kung may nagkani man da nga nga wala na mabalik o kung basi man ang mga taga Libertad man da nagapang limpyo no man? Amo po dapat pa na dapat nga isiraon ginakakulit sa mga tiway gito tabunan o dula siya dipensor. Amo ni problema ta kay wala tabon no? Hasta nga ini gabi iba gyapon tabon na no puno gyapon tubig ito. Utod si Action and Defensor no? Action an no? I-check tabi si Ann kay pabalikan to siya kay inang lugar to kung ano bla puno tubi pa wag ito anay siya may magibutang nga dos warning sign lang may buho na da kay kadelikado da to ti na kung hindi matuslok dang hita mo kung may mga kabilya da karon gilalabaw kung matuslok hita mo da karon kag man kung hita pati buli man matuslok na da karon kag kung ano matabo ti tarato sa babae to kay nagbalanog tong paay to kay sos diretso gito siya sa imburnal sa Libertad nga may buho kani wala matabunan dati balo ko naman sa Libertad South Public Market puro tinda ka itom kag ang kwanda ang purti ka baho na sang kwan sang tubig da action Ann. Yes, action na Eric. So amo to ang problema kay ti kaluluoy ang ilang mga kabataan pagidagi pakalabay dira action Eric. Anong alanta mo to way gito sang way to gintabunan ano man? Wala gidya tabon action na ang tabon sila dinaw? Actually ang tabon ara lang gidya sa tupad man. Wala lang gidya gintabunan wala lang ana ito wala na gimbalik ana ito sa buho to para matabunan lang. Amo na ang plastada, wala ginbalik action Eric. Sa sinakabuho na da nga ginasiling mo, nga may nahulog ng tao da nakabulasot. Wala sa tubangan, wala sa mga baliligyan. Bali ang sa tubangan, kung baga, kung halin sa abi sa UNR, pagwaan ka, kung mga lihid ka dati makitaan mo, ginakidotokok na sa sapot kay action Eric. Why ka naman, kung sino na da ang nagkuha na sang tabo na da, displibot sa lapit sa area to? Wala na to na pamangkot, action na Eric, ang mga tag-iyaman dito kay paglantaw na ton kay ina. Ang wala naman sa tao wala nga pwede na to nga manhan kay paglantaw mo guro gabi na guro wala guro sa may nagabantay da wala tao guro da kay kung may mga ara tayo dalapit kalan ana pwede ka pabangkot kung sino da nagkakasada sang tabon kabuho da sa sinang lugar. Oo,
amo na datani action na Eric. Oo. Kaluluoy sa tong bulato. Gabalanog to nga may pilas pa tong iya siningan to tuhod kung paaya to. Ang sa iya nga dalong tuhod, kumbaga. Manang kay pag amak mo nagdiretso ko sa buho. Ano kadalo mang buho niya? Lapaw si mo, hindi man? Hindi ko Kung- action Eric. Pero since Kung mahulog ka, may taga-hawak mo, hindi? sa mga nakakita kaina na mention liog giniyalabot action Eric. Aba, liog. Meaning dalong gid saya Dalong kayo. bisagliti. Basi kung hindi ka makitaan na, basi malumos ka pa da. Amo pag in-action Eric, kinabalang Kapag kung nagabaha-baha pagid ba, malumos ka gid guro kung di malason ka. Oo, laban-laban gid action Eric. Tani kita naman tani papanaog ganito be, kung ano ka dalong. Naglahin pa. Pwede naman lang gamitan doon kung ni takson daw siya Eric. Tani na dala ka tani isang lipak tani bla kag yung sulusok mo to kung ano ka dalom. Wala o kadalay, ano, abi kay wala man ko ka-prepara mo. Titani ikaw. Seksyonan. Titani ikaw tani na naog ganito tilawan mo ano ka dalom kung Hindi maglapaw sa ulo mo. Lain na rin mo yan. Hindi ka sa action ninyo, tani blagi pa tilaw pa tani ninyo, nyo itong karabi ito ano ka dalom bina. Manimaho pa rin sa karon. Kung mahulog ka, at gali kung ikaw guro mahulog daan, guro ti halog-halog at guro sa buho, puro tong bahay nga nahulog to do. Matcha ko to dako to sa guro. Oo, dako. Ilang taon mo yan si Ildo ka, ano man siya. Dako nga bahay. Ito siguro ti dako ka na gurong buho Dako Kung na mga lang siya, Eric. lawas-lawas mo na guro mahulog ta guro ti igo-igo kay guro sobra pa gani guro Sakto na siya, Eric. Oh. Posible siguro na salaan niya blang nga semento sa ginhawa ya kalikaw-likaw kasi dito gid sa nagbulasok. Matcha ko pagkabulasot sa guro ga baha guro bala ani wala ya makitaan. Amo pa ginaang Kay kung galakat ka lang nga hindi balapawan tubig nang ginasilin mo nga buho, may posibilidad nga makitaan niya. Yes. Oo, or makasiling kita nga basi kung ano oras sa tabo to si ang pagkabulahog to sa buslotaw? Pero temprano pa to yung action, Eric. Mga in between gawin to mga 4 pasado. Kay... Tibot siya rin guro lang ulang kagabasi kung nagabaha-baha. Guro dalom guro tubig guro. Kaya kung hindi kung wala ka baha na da, kung ang tubig level lang sa dalan, siguro makita pa nga may buho. Pero kung lapaw sa buho, kagdalom ang tubig sa sinang buho, dati posibilidad, hindi gid makita. Yes, amo na gani action na Eric. Ang lain pa to kay... Pero sa pagkadto mo to, ubas ng tubig? Ara pa yan, nagatubong-tupong lang. Gatapong-tupong sa Nagatubong-tupong buho? lang sa man. Oo, sa buho. Kung ikaw maglakat, abi, makitaan mong buho? Kay since nga na vlog siya Eric, na doon nag-given na abi nga nakitaan na naton. Kung ako siguro... Hindi po what I mean. Kung ikaw nagalakat, laway kagasa sa patrol, kung nagalakat ka lang, kag ato sa unahan ng buho, makita mo hindi? Makita. Posible basi kung baha gitong paghulog sa mabayad to sa buho da. Kaya at hag makagina sang pag-picture ko liwat at hag na saya. Kadalom gali. Ati kuha na gali pag picture mo to gali ni, kuha na ni gali Ubas na. Ubas sa gilang tubig. Iti but silingon dalom gikinang tubig guro sa Libertad. Yes, action Eric. Kadako sang buho gali sus. Halog-halog ng duwa ka tao gali da kung mahulog daw. Kung kami nga duwa ni ninyo, Halog-halog ka mga duwa. halog pa kami. Ang nakita ko sa picture nga duwa nagatindo ka puti, ano ni siya man? Amo ning tabo. Sako na I think. Sako, tapos may karton sa pinak. Karton guro ni. Karton. Oo, sa tupad siya ni Sako, ang tabon sila mo ng lapad. Oo, kita mo rin sa may... Semento, kita mo, tapos yung sako. Tikon ano pagad to dulom-dulom naan? Sanag pa? Mga oras ako gani ginatagkas ko, mga 7. Ano oras? Mga 7. Mga 7 actionary. Kung 7 o'clock ka to na kadto, may sanag ba nga lugar kung dulom? Sanag, ati. Sanag guro kung bukas pa. Nang kay naunay na da nga may suga actionary. Okay. Kung wala hindi ka delikado kung wala ka baha abi nga dalog ng tubig, wala man delikado kasi sanag makitaan mo mga may buho gali. Amo na nagaling. Unless gahubog ka.
May sa Ako pagkita. nabuk ko dati, rekta-rekta kaya sa buho da. Diretso ka kayo bulaog na. Okay, kadalong sa buho. Oh, kadalong sa buho, kay itong sa tubi, kagadako, kaya sang kwan gili sang buho. Ang lain, pero kagina pa, picture ko lang muna na ba yun? Nakitaan ko gigila sa Nerek ang paglabay sang Ratatouille. Padako, kayo. Ilaga? Oo. Okay. Ay, nakitaan ko, ti. Pero may tubi, ang tubi, dalong pa. Dalong pa. Dito pong tupong lang, gid. Sige. Kabay pa nga mabalikan, tandi blanay da, kwan, ano itong tabong na da, kay kadelikado. Kung ganun ulang kagababaha sa libertad, kasi hindi mo kalakatakat, kagakusa-kusa, kaya mo sa unang may buho na. Oo, amo pag ginating ka, ginato ang nabit. Tingala ka lang nga may upod ka nga gasunod si mo, ang gasunod si mo, wala ka kinurong na si buho. Binidutot buho. Ang kaginato nga na biktima action, Eric, may bit-bit pa sa nga, siyempre nangumpra, given nga ra sa libertad. Dahil nag-utaw-utaw matong iya nga mga bit-bit. Oo. Di, amo tong kaluluoy. Kung si Alex Montisa pa niya, ang lain pa da, mahulog siya, una dughan kag sagaan, pagtakas siya, bagang yaway na. Ay! Grabe nga buho, No? no? Worst, so, duwang mo na matabuti mo. Bisan gani una tiil, sakit video Japo niya, kag ang worst bidaya, kaya imo nga non-direction, Eric. Hindi ko balaan kung ginalagalin ang tubig. Kung si Sir Pineda pa, sa niya, tani kay ara na sa buho, tani nagpanagaan na lang siya pantat. Ikaw gali. Sili ni Sir Edwin Pineda, tani si action tani nag-aan na lang tani pantat sa buho. Dahil kasi may pantat pa da. Hindi na nagurong buyan, pantat niya. Sutil gini si Sir Edwin Pineda. Daw sara. Janitor, guro may ara pa. Janitor guro, di maka-survive. Laban eh. Pantat. Wala nga lang, guro. Wala nga lang, Eric. Sige. Mato ka gitom sang tubig, do wala nga lang. Kabay pa nga wala siya may magkaburasot lang naman liwat da kay tani ibalik na nadaan. Kag tani tabuna na tani nila ng takop tani, ibalik nila tani ng taklob na dao, kay kadelikado Gati sampol na to si ma'am, nga nahulog, tubtobliog, yagid ang tubig. Sus. Hindi na pagdugangan. Wala kaya pagbanay, kung wala karong banay, basi ko nalubos na to sa pagkahulog ya. Amo pag ina-action Pero sa natabo to, possible may mga tao pang nakakita. Gani, kay prano pa man eh. Pag natabo to action Eric, ano pa ang bana, wala gid bala nakakuha sa litrato, kaya nagpanik man siya bala. Sa natabo sa iya nga asawa nga moto na bulaog sa manhole. Kung si Sir Mon Lopez, pa niya 30 years amo man gihapon na sitwasyon sang Libertad Market. Yes. 30 ka tuig, amo man kuno gihapon sitwasyon sang Libertad Public Market siling ni Sir Mon Lopez. Amo gid action Eric. Ay, So ka gid sir. Mo gyapon kada maglabay ka, hapulo mo man gyapon. At least may idea ka na kung di ka na maglabay, kung magpalibertad ka, at least makabalaw ka kung di ka malikaw, hindi ka mahulog sa buho da. Sakto na. Kaya sa una do, draman ko galabay-labay mo. Kaya actually action Eric may tawag na ganit, do lapid-lapid, balang kawayan na bla. Do may nakabutang na da mo. Hindi alam ko gani nga subong amo na to hawa na. Gani man manawa na. Nan. Halong lang ta sa mga ka-action naton. Nga kung maglabay dira, basi bala masalaan mo man, ay ti bulaog or diretso ka dito. Pamati sa aton si Manang Edith Yanson Binuman bla. Do official sa sang Libertad sa public market bla mo no si Madam Edith Yanson Binuman. Ma'am Edith, basi ko pamati ka, paligo bida check abi ma'am sang buho na ma'am para nga balik na bitaklob da kay basi ko magkalaho kung si kumpare ko Stephen Oy pa niya basi ko magkalahulog ng mga malaab ka mga senior citizens blaw. Amo pag in action Eric, kabataan paging gagmay kadelikado. Te kung kabalo ko ara sa bong galantaw sa aton si Ma'am Edith Yanson Binuman kay daw isa sa mga pisalis ta sang vendors ta sa Libertad ma'am kadto ini abi ang buho na kag ipabalik abi na tapon para ba siya may mahulog na da ma'am. Kabay nga dasig nga maktuhan action Eric. Ara na si Ma'am Edith Yanson Binuman ay aksyonan niya na dahin da. Para dasig na kanya wala na may madugangan. Nanay na ni Police Captain Wilfredo Binuman. Sir, may gabi lang sir. Gani. Kay Ma'am Binuman man may gabi. Gani. Tabo na sila ni kumpare ko Stephen Oy kag ni kumare ko Angel Oy siling niya.
kadelikado na para sa mga senior citizens na nga nagalabay. Oo, kahit bisan gani kung daw harapon, action na, Eric, hindi ubla mabalaan. Bisan hindi ka pa senior citizen sa kadelikado. Ikaw din mo disgrasya, good luck niya si mo. Gani Kung man. hindi pa ginada matabunan. Correct. Tabunin nyo na da. Sige, sa Lunes, pabalikan ta na da. Hindi buwas, pabalikan ta na da. Oo. Para nga, nautod si Action An, pabalikan ta na da buwas, o hindi gani sa Lunes, para mabalanta kung anong, actually, pwede man na ma-actionan na sa mga kuwan officialis na sa aton nga Vendors Association na sa Libertad, blada, kati ara man sa area nyo, Action An. Yes, action na, Eric. Hoping masing buwas Anhan mo na da. Basi ipahubasan da night and after... Bisan hindi magubas, ang importante, takluban lang Oo. Muna na importante, takluban lang, para nga wala na sang may mabiktima pag liwat. Amo ginada ang pinakamaayo nga bukto lang. Kaya para safety sa kanan, Action Eric. Yan By the way, Action Eric, matamya. Okay, nag-sulat ni Sanya ng pangalan para matamyaw ko na. Bali, magkakagala kay Sir Patrolman Bornalas ng Police Station number 1 sa Eric. Monitor subong nga dapil. Wow. Ang security guard sa Gidsang St. Peter, sinong pangalan ang siya ninyo? Wala pangalan na, luman niya. I-kumplito para nin, Gapatay niya lagi si mo, pabakwa ngalan. Oo, kuha ang ngalan. Naglabay lang sa kuno, nakumplito mo na yan, dapat maglabay ka, pamangputa. Paglabay mo, balikan mo, ni mo tiway kita da. Ay! Ang lala ko ng balon niya ka di, ari di, sa kalungon, no? Bit-bita, pulis balay mo, sa kalungon daw. Total may bulak na mga dalada. Balog na sinalik, nagkahulak. Correct, gusto. May dungon ka na, may bulak ka pa. Gusto. Ano na lang kulang? Sige na. So, sige, generic. So, na, ang pinaman ka sitwasyon nga nakita natin sa subong niya nga gabi, hindi sa palimutan sa nga Bacolod, Batrotaway na sa karon. Matag lang po sa gamay man lang nga update. Action na, Eric, sa tiningin patigayon nga swab test sa mga vendors sa tatlo din ka merkado sa Bacolod. Kay naghatag sa update si Sir Penida, Ernesto Penida sa akon. Kasi na-mention niya din reaction na Eric ang latest nga padamuon sa nga nakapaswab action na Eric. Marian sa Libertad, may ara na sa 695 action Eric sa mga nakapaswab. Sa Burgos, may ara sa 600. Kag sa Central Market naman is 491. Kung na sumasumaon, lapit naman mga 1,786. May suma po kagina mo. So, muna siya na, Eric, ang update mo natin sa karon, ang ito sining buyback operation, ngayon patigayon man sa police station number 1, sa diente masobra diri 19,000. Ang nakompisar man sa ginasuspect mo na Shabu, pag update pag ito sinyo, pito gitanan mo muna ng COVID, pero may nagkapadakpan pa nagampang bugoy. Wala gitlaga ka tabla ni siguro sa COVID. Ay nga do, good kanitlaga po nagintang. So, ang update ang detalye, sinikaroon action na Eric sa pagpanumbalik mana sa patrol. Actually, may ginapalo up man po nga isa ka vehicle accident, pero check ko pa ni karon ang kompleto man nga detalye action na Eric. Sige. Kung makuha ginato na ang kompleto pining nga information. Alright, nasa patrol, una sa balita na sa action ang defensor. Sa Bacolod, action na radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kid Aksyon ang Defensor Live Report na sa Patrol 2. Kung sino madalang concern kang makabulig ta sa pagbalik tabon na sang buho ta sa Libertad Market, palihog lang, no?
Hindi ta gusto nga may makabulasot pa da. Kag may mag-shot pa da sa buho. Kay porte kili kadalom. Atong nahulog ko no. Lapit-lapit sliog ito mo. Hindi ako ka nga babae ito. Kung magamay-gamay ka, duwa ka mo da. Halog-halog iti. Kag kadalom pa nga buho sa pagkabaho-baho. Hindi naman na nagkakasya nga wala itong balik man. Siguro siya ang itagbong sa buho para balaan niya. Balikan tala si Action and Defensor sa mga report nga natipon, bypass operation kag illegal gambling operation sa Police Station number 1 Ibado Ontra karon sa pagpanabalik report ni Action and Defensor. Ang report ni Action and Defensor sa Patrol 2. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Magabidira sa kay Joanne, si Joanna. Si Joanna ara ga monitor sa Ilabalay. Si Mr. and Mrs. Lito kag Beth Tagalog and family happy listening. Kamusta dira si Mama Betelao sa Binalbagan? Kamusta ka da? Mama Betelao sa Binalbagan. Manang Becky Lao, kay Kumari Jan Silao, kumparing Alberta Lam, sa kay Toto John Berg Jude, Philip Jude, Alkim Jude, kay kumparing Jekyll Jude, kay Hado Aljanda, may gabi. Kay Nindin Lao, may gabi man ha. Mga pampos dira sa may shell sa Binalbagan, kapaurok-urok kay Daslawa. Empleyado, security guard, sa kay Dan kag sa accounting department, sang Biscom Binalbagan nga monitor gid sila. Labi na gid ni Miss Nora Di Mabildo kag ni Mr. Levi Frias. Pamilya Richel M. Aguarinze, Carl Manaay, gamonitor gid siling ni Junel Manaay. Kay Condrado Amantida, mayong gabi lang kag mayroon dira nga paurok-urok pamati Sa kay Leonela Luis, kay Lilibet Nenya and family, sa kay Mami Elsa Berry, Bradji Dilag, Toto Buknoy, kapaurok-urok ito. Sa kay May Galino, damay gabigid, Mary Jane Mendoza, sa Rochester, Minnesota. Ara sa aton nga monitor si Vanessa Mayo. Salamat kay Madam Vanessa Mayo. Sa Quezon City, Jose Mungkal. Alin kay GC Chris ang panamyaw. Ati ipadangat gina ni Manang Edith Johnson Binuma no. Ang problema na sa libertad. Ang tinik sa baba, ulat maagi bulag kag sunod lang dayon sa bulag. So gini si nung Edwin Pineda mo no. Sa Edwin Pineda da may gabi kag get well soon Sa kay Jenny Osiser da sa Hong Kong arasaw. Si Lionel Tarusan, pa-check attendance man, no? Sige, mayang gabi nanda sa inyo. Sa may barangay Sibukaw, San Enrique, Adriana Miranda Magbanwa,
Halin kay Melinda Magbanwa ang panamyaw. Tomas Bronyola, mayang gabi dira sa inyo. Manan nara nga pag paurok-urok pamati. Kay Kim Kili, mayang gabi dira kay Kim Kili sa Alihis. Ga-monitor gisa, no? Sige, i-check tara mga report na gikan sa ato nga mga correspondent. Una ta report live gikan sa Northern Negros. Standby sa report ni Action Percival Villamora. Standby man sa report ni Action na Stepe Pesquito. Una tang report live gikan sa Cadiz City. Natipon nga mga police report na Action Roger Gotib plus ang mga update sa COVID sa Cadiz. Sa mga Inson family dira sa Magsaysay poblasyon Valladolid, may kabigid Pamilya Inson, Malapitan, Bilmonte, Pamilya Sombito, Pamilya Bilmonte, kay Vice Mayor Kodra, classmate Rowel Liguri, may gabi kay Mayor Bebot Mira Valles, may kabigid, no? Paurok-urok sila mga kasimaryo tata sa Banwa sa Valladolid mga pamilya Sonico dabla Sonico sa Valladolid na monitor mga malapitan familia no mga pagsubiron kag pamilya Galo no are na si Action Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Yan si Action Roger Gotib, line number 2 sa report. Jermaine gabi, please come in. Yes, Action Direct, may gabi sa mga aksyon sa mga balita. Action Direct, dari sa may siyudad sa Cadiz, Simuman, Norte, sa probinsya, sa Negros Occidental. Medyo Tulutaway ang amon, dari Action Direct nga kapunon. Hasta Subongo lang pa da? Ate sa Subong daw, ate kay na pero Subong wala naman Tulutalitin na lang, bro? Gatulutugnaw lang Gatulutugnaw lang ganyan ang tip po sa Nerek. Pero good. wala sila nga nag-ulan pa sa subong panahon. Kaya na kay sorte ang pagbubuot sa ulan dari sa Northern Negros sa Bainsang siyudad sa Cadiz. Nagsupan sa mga kaiting Banwa kag siyudad. Yes. Now sa pinalaton ka mga balita Action Direct dari sa Bahay Siyudad sa Cadiz ka matulotawhay pero sa siyudad sa Sagay daw sunod-sunod nga mga ginpatigayon nga mga pagpagnakop sa mga katapos ng kapulisan sa diin ginpatigayon ng Action Direct ang pag-operate sa mga illegal gambling, wanted person kalakip na ining illegal fishing nga sabihin kalakip sa gyapon sa operation sa nga kapulisan iya sa may siyudad sang Sagay agod nga bantayan sa gyapon tanan nga mga kabignaton nagalapas sang lagi kasugwan na ako na sabihin kap na inisang Sagay City PNP sa illegal fishing sabihin ginakop nila may mga alas 8 takna sang gabi kaya gabi gidlaman kag suwan ng ginpagdakop duwa ka mga persona makadi Elmer Macna i Amante hindi siya boat captain kag 29 anyos sa gidanda ang ikadua mo si Flornino Alinga sa Arriba 28 anyos sa edad kag residente tanan sang sitio Magdalisay sa Barangay Cervantes, Siyudad Singis Escalante. Ini ang pangdakopa. Masalihin nag-viral sang Republic Act 9106. Ang karon na detinado sa bansang Sagay City PNP matapos nga hindi sila ang ginbitbit sa katol sila nga kapulisan saan naibaluan nga ini sila ang nagwilar sa mga layi. Confiscate man ang ila sining nga pump boat na may ara nga
duha kabilog na makina o kung tawag na double engine nga 14 horsepower, 15 horsepower, isa ka sets and fitnet. Ang ginakop na confiscate man ang ila siniga nakuha na mga assorted nga mga isla in favor na ini sa government action ereka. So, muna nga si daw hatagid sa nga isa ka panda mangiling pagpadakopan sa mga katapos sa kapulisan, hindi lamang ang mga naga-illegal sa diri sa mamalang bahin, kundi amuman sa may kadagatan ang ginatrabaho gini sa aton sila kapulisan, partikularmente sa may siyudad sang Sagay Action Area. Tilawagin nila ang ang Bangis kang Katibo ni Police Major Albert C. Ang ayos ang hipes ang kapulisan sa siyudad ng Sagay, ara. Pero ang Katibo kang Kabangis sa pagtapna sa mga illegalidad, ara man. Correct. Ang mga tiradaga. Ara, may ara ka man mo. Si Police Major Albert C. Nga, simple lang, pero may ara ka man. May ara ka man. Wala ka, medyo ulo permanent. Sige lang sustain kag mulo maintain lang na. Sige lang, magunang life. Hindi pala. Medyo kala kasi bulo ka makita mo mansagi mo. Gani. Ang tawag bala nga ebidensya sang aton sila nga gina report man. Osto. Ara kita. Ma-artag action na rin. Correct. Now, Mathaga. watag pa sa sikat ng araw. Naman lang tirada. Ara na. Aragid. So, Ano pa kita ibang mga balita? Balita na pinalagyan sila sa pila ka mga update sa COVID-19. So, malang report na to sila nga COVID patient nga napatay gin swab test. Pero nabaluan nga positive. So, tatlo na karon ang nakarecord nga death o patay. Tatlo. Sa COVID-19 sa siyudad ng Cadiz. Ang gisa to gikastigo nga pagkatapos sa patay giswab test positive. Ay kadua ang dialysis nga gikatuan to sa nga isa ka frontliner ko membro sa nurse plus ang IETF nga after 20 minutes nagkatuan siya pagkatapos siya napatay tungod kay nagdialysis napatay man siya sa positive man. Ay isa ka COVID patient kita taga barangay Zone 6 nga may ginabat siya pero ini siya COVID suspect. So swab siya pagkatapos siya positive. So tatlo man action ereka ang mga nakarecord na nga nagkalamatay. Sa karon may ara naman nga naman o nga nag-positive naman 58 anyos nga lalaki nga taga barangay Tinampaan. So may 152 na tanan ka mga COVID confirmed positive sila sa Cadiz pero 14 actionary sini ang mga aktibo lang sa siyudad sa Cadiz. So parte amo na ang pila na ton ka mga update kinawang nga diri sa may norte nga bansang probinsya sang Negros Occidental. Pabiya talaga po permanente gid kag ara ni permanente pamati si Captain del Diaz, Mr. Jonathan Diaz, Tuto Jolly de Basanco. Kaya pamati pagkato si Sir Maido kasi uman si Ma'am Lini Anda. Maido nga mo din nga parol provision officer sa may siyudad sa Cadiz kag si
engineer migo ta, Joseph Yanson, maing sabi na engineer si ba. Gana ka, yun ilman sa aton kagub korte, migo nonoy maggumat, migo William Prias, paring George Mambiana Gonzaga, nga nagpumati ka na porok man karon nga gabi. Report di ka diri sa Surat ng Cadiz sa Norte man sa probinsya sa Occidental, binigid man sa mga balita man sa siyudad sang Sagay. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Goodwin report sa Makulat Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kita Aksyon Roger Gotem live report gikan sa masyudad sang Cadiz. Ang balita kag report na Aksyon na Roger Gotem giradulong sa kanuman sang DTX 500 capsule sa imo pag Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. gabi dira kay Rodney Harder. Paurok-urok yun, no? Tami ako dira ang pamilya Barela sa Hinigaran. Kay Nanay Telma, kay Tatay Pulyon. Sa asawa ko kay Jessica. Halin kay Toto Randy ang pagpanamyaw. Siya tuloy kina nagbugno sa akon sa GNG. Okay. Si Gerans Barrela. Ayos. Salamat kito to Randy. Alin sa report ni Aksyon Roger Gote, basta luhan ta report kika sa masyudad sa San Carlos. Report ni Aksyon Stephen Presquito sa line number 1. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang Aksyon. Aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon Stephen Presquito, line number 1 sa report. Stephen, may gabi, please come in. Yes, Action na Eric, siguro sa update na to, Andres Sila San Carlos sa aton nga letterbox sa aton San Carlos PNP nangin mataway karon ng peace and order diri mismo sa siyudad sa San Carlos. But then, when it comes sa aton nga COVID update, COVID-19 update naton sa karon na nagtaas, no, nga nagdugang ang mga positibo sa gidpatigayon nga rapid test sa aton nga City Health Department. Ang isang aton nga makatapos ang lokal nga gamanan tungod sa ang aton merkado publiko kagina siradan naman ini temporaryo tungod sa mga atong mga vendors nga kapin sa 11 nga nagpositibo sa rapid test kag ini sila kuhaan pa sa swab test, so gani nga ginapaabot na ito ang resulta. So napakay sa Dr. Lawrence Portugues, ang atong City Health Officer nga nadugangan pagid karon Action Eric, no? May harap pagid sa mga pipila ka numbers kay since atong na ginhatag nga mga numero nga nagpositibo sa among rapid test pang may nagpadayon pa sa gyapon hasta gitapos ang ini mga market vendors sa siyudad sa San Carlos. So gani may ara nga mga nagdugang, so aton pa ina nga klaruhon ang numero nga sa kay Dr. Portugues. So far sa mga temporaryo karong adlaw ginsiradan ang tungod ining fish vendors kag ining sa fish section kag ining sa may mga vegetable sections, amo ini ang mga madamo nga nag positibo Action Eric. So ato ni na karon nga makuha no update kay doktor kung ano pagid, kung pila pagid kag ano ang himuon sa ato syudad kay since wala pa natapos kag wala pa man nagkuhaan sang swab test ining iban pagid karon, no, nga may ara nga nagdugang kag sa iban nga mga barangay karon Action Eric may ara naman. So daw tungod sa sining local transmission, so may ara gid nga mga nagatuhaw in every day. So ina karon makuha na to na exact number posible sa Lunes nga adlaw
kay doktor ko na pila nagkaroon gid ang kadamuon kay since wala pa siya nakatag sang iyang numero nga kon pila gid ka ang ara nadugangan sa sining ila pag contact tracing kay subong nabudlayan na gid ang syudad sa San Carlos sa pag contact tracing action Eric sa sininga ng local transmission nagkaroon. So mo nagkaroon ginamitingan pa sa aton local government ila din ni Mayor Inigo Estilo kung ano naman ang mga sunod nga mga tikang sa aton local government tungod nga daw problema gid karon tungod sa sining contact tracing ang aton local government. Update na nato Action Eric ang ining COVID-19 sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Stephen Presquito ang iya report ginadulong sa iyo sa kalawan sa MyTZ. On Stephen Presquito sa ilota sa report ni Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Percival, may gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyon na Eric, kagasubungan sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol. Wala gid lang dugay na tapos ang operation sang bypass sa Banwa sang Pontevedra Aksyon Eric. Ang operation dito ginpamunuan ni Police Captain Hansel P. Lumadas, Chief of Police sang Pontevedra PNP. Dito sa Mayapurok, Kamunsel, Barangay Carmona, Pontevedra, Negros Occidental. Ang operasyon ginuptan ini sang Drug Enforcement Unit sang station kag dakop dire ang isa ka persona nga ginkilala sa kay Alki Valencia E. Gustilo. Alki Valencia E. Gustilo isa ka top 1 priority target sang drug personality sang Pontevedra Police Station. Si Alki Valencia E. Gustilo Aksyon Eric nagapangidadon ini sang 27 anyos kag tumuluyo sang Purok Housing Barangay Carmona, Valladolid, Negros Occidental. Kag ini siya na baklan sang aton Porsche buyer sang pulis sang isa ka heat cell transparent suspected Cebu kag na-recover sa iya position kag control ang tatlo pagid ka putos sang ginapatihan nga Cebu Aksyon Eric kag nagabugat ini ang nakuha sa iya nga suspected Cebu sang 0.7 gramos nga estimated nga kabugaton Aksyon Eric kag may-ari man siyang street value to sang among items nga nagadalagan sa 70,000 pesos. Kag nabawi naman sa iya position kag control ang 500 piso bill nga amo ang gingamit sa pag-bypass ini sa iya. Karon ini ang suspetsado nga si Alki Valencia E. Gustilo, isa ini siya ka LGBT o kunagi nagapangatubang sang kaso sang Republic Act 9165 nga ipasaka sang aton kapulisan sa Banwa sang Pontevedra. Amoy na ang aton nga balita gikan diri sa Pontevedra PNP. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio.
Salamat kita sa Percival Villamor live report sa Carlota. Ang balita ng aksyon na Percival Villamor giradulo naman sa Ermelinda, kagbata ko nga si Ricky Boy. Alin kay Ricky Villaros ang panamyaw, no? Ginatamyaw ko man dira, happy listening lang. Sa kay Heart You Flor de Liza. Monitor siya. Magabi dira sa kay Mama Helen, kay Papa Willie Esteban. Kabata ko kay John Win, kay John Carlo Bugina. Pamilya Esteban, maing gabi. Marami uling kay Ihada Winilin Serbano Esteban Boginia. Aba, kompleto. Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid. May gabi da. Alas 6 bugtaw ka na. Yun kada aga pa. Ayos. Gabi dira kay Napoleon Juanisa alias Pancho. Kapamati kami di Kagawad. Abaw! Si Juan Gali, si Napoleon Juanisa alias Pancho. Amon mapisan nga tanod. May gabi dira kay nung Napoleon Juanisa alias Pancho. Sa mga Juanisa kag Ibanghilyo family. Ngayong gabi gidra no sa Barangay Panukoya. Hindi na siya Rick uso ko o kana Bindors diri Libertad gamit kami permi action. Okay, bibot gibo Gido Batos-Batusan. Alex Montesa again may gabi. Kay Elizabeth Gamala Malaka Gamala da may gabi gid. Kay Alan P. Jongko. Paurok-urok. Valenzuela City, Sinaida Nisha Valencia. Sa Est Homes, Ara Celebrity, Binitin Ubaldo. Vista Alegre, Alma Orabiada. Ayong gabigid, ha? Security Guard Dokto, mayong gabigid, ha? Mandara nga pag paurok-urok pamatin, no? Kay Condrado Amante ara paslaga pa check attendance pa. Yunila Tarusanda may gabi. Salamat kidaras niya sa nga pag paurok-urok. JC Chris. Kami ako dara si Jose Mongcal from Quezon City. JC Chris. Nandara nga pag paurok-urok pamati. Miguelito, may gabigid. Hermie Derwil. Sa kay Alexes Wing Torre. Paranaque City kag barangay sa Guabanwa, Valladolid. Ginatamyaw lang yung sini nga mga pamilya. Haling kay Alexes Wing Torre sang UK. JRL Lisana. Nagapaurok-urokin siya ho. Dodds Kanyada na may gabigid. Annalyn de la Paz sa mga de la Paz pamilya sa Singkang Airport halin sa Montreal, Canada. Annalyn de la Paz ang panamyaw. Ronald Hirasol, ikaw lang ang nagatamyaw. Werti nga mga ngalan, no? Kativer may gabi kay Piper Parsley. Mayang gabigid kay classmate Merly Dolido Magallanes. Pamilya Solano sa Bagroy tamyaw ko gali si Ivan Solano.
Mamayang gabi dira sa Manila. UC Marquez, Jocelyn Song Comidja, Ging Alib sa Country Homes, Stefanea, Lydia Sibulan, ginatamyaw lang daw. Sa Qatar, ara si Elvis Burom. Barangay 3 Sinigaran, Jerry Hilogo. MG Piodingko, tamyaw ko na mga Piodingko family sa Barangay Banago. Pamilya Pasyulan sang Kalong-Kalong kag pamilya Panye sa Purok 4 sa Magsungay. Alin kay Alex Montesa. Ayos! Pagbalik na ton report ni Action on Defensor. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa Tabalagat, may kapidirasa kay Oli Prado Gargaritano. Tamiyaw ko ako nasawa si Era Derwil. Kamonitor gi sa Action Eric. Alin kay Hermie Derwil. Balikanta si Action An Defensor sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action An sa balik report, please come back. Yes, action na Eric na kumpiskar ang 19,120 pesos nga valor sa ginasuspetsuhan na shabu sa isa ka persona nga subject man sa bypass operation nga ginapatigayon sa police station number 1 sa Purok Tulihaw, Barangay 16 din sa syudad sa Bacolod, mga alas 7:30 kainas nga asubong mangyagabi. Ang subject diri ginkilala sa kay Alfonso Lizares, 26 anyos, kag pumuluyo ini sa Purok Kingfisher A, Barangay 16 diri man sa Bacolod. Nakuha kay Lizares ang 14 tanan ka sachet sa ginasuspetsuhan siya nga nagabugat ini sa 2.39 gramos kag may nakuha man nga 200 pesos kag pila pa ka mga drug paraphernalia. Si Lizares ang sekaron priso sa custodial facility sa police station number 1. Sa ibang pang balita, ito man diri ka mga persona ang nagkalalakpan angod sa sining ilang nga paglapas man sa Presidential Decree 1602 o may kang tanan ini sa ginhimo nila iya nga paghampang sa Bugoy sa gihapon sa area sa Purok Tulihaw sa Barangay 16 diri sa Bacolod City. Ang mga sospetsado gintilala nga Sanday Orlindo Laco, 53 anyos, kag pumuluyo ini sa Purok Punay sa Barangay 16, si Jerry Galvan, 43 anyos, kag pumuluyo naman ini sa Purok Aguila sa Barangay 16, Jean Lloyd Boncho, 34 anyos, kag pumuluyo ini sa Purok Punay, Carlo Alintano, 49 anyos, pumuluyo sa Purok Tulihaw sa Barangay 16, Joey Huson, 33 anyos, o 34 anyos, kag pumuluyo ini sa Purok Maya, diri man sa Barangay 16. Ang ikaanom, amo ining si Wilmar Dumaykos, 26 anyos, kag pumuluyo ini sa Kingfisher A sa Barangay 16. Ang pinakauli, amo ining si Joel Castillo, 50 anyos, kag pumulo ini sa Purok Dalawidaw sa Barangay 16 man. Ang ining pito, nadakpan, nakonfiskar man sa ila, ang gingamit nila iya sa pagbugoy, kag ang valor nga 478 ka pesos. Ining pito sa karon, ang plito naman niya sa custodial facility sa police station number 1 para sa proper disposition. Antes man ako nga magdakop action, Eric, mayong gabi lang na sa kay Police Major Sherlock Gabana, at sa kay Ma'am Police Captain Armiden Vargas, kag kay Police Captain Elmer Bonilla, kag sa Public Safety Field Training Program, Station 1, Class itinakda. Ang ining report sa patrol nga nadulong sa inyo sa bunga gabi, kagrak naman sa patrol, una sa balitaw na sa aksyon, Action and Defensor. Sa Bacolod, Action Rad. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat an, may gabi dira sa kay Sir Martin, kay Sir Fritz sa kanlang undos, sa rin kay Sir Jig ang panamyaw. Happy listening kay Bernadette Lacson and family, happy listening. Happy 21st birthday, Francis Danica Los Bañez. From Victoria City, halin kay JM Biking. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sinimanon, Action Night Patrol Program. Magatakop temporaryo, liwat naman ini magabalik sa Lunes.
Ato sa mga patrol unit reporters in action, ganagpalagad karong gabi sa kay action Andy Pensor, action Roger Guti, Percival Villamor, Stephen Presquito, action ninyo bugin ang atong kapiloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol, News Center action Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Tulog, Ciudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico, back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa Alsamon Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang inyong lagad ang Korban Action Night Patrol Program Lunes, Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, kasaling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes pagtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. Happy weekend! Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,